digo Calderón, hermano, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes no me lo han dado. Oye, a mí me importa poco lo que se diga de mí. Gabriel Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el Mr. Político.